Ilsawen, tasiwin, tiselnin, tizemrin, aḥebbus, tikmamin. Nekkni ɣas Leqbayel mačči d lewḥuc. Am nekkni, am yimdanen wiyaḍ. Yerna akken i aɣ-d-rebban imezwura. Neqqar-d ayen nebɣa, ayen ay wulem. Amek yeɛni a Dda Lḥaǧ, ad teqqareḍ, yeɛni ur tettkukruḍ ayen tebɣiḍ? Qqareɣ-d ayen bɣiɣ, ur ttkukruɣ yiwen. Aruḥ, imi yella win tkerheḍ a Dda Lḥaǧ, tzemreḍ ad s-tiniḍ kerheɣ-k, ad s-t-id-tekfuḍ? Acuɣer a Dda Lḥaǧ? Ad s-t-id-kfuɣ ma yehwa-ak di ssuq. Ad as-iniɣ, ad kerheɣ. Kerheɣ-k ur k-ttafeɣ ur k-ttwaliɣ ara. Kerheɣ-k am qeḍran. Ṭixer zdat wallen-iw. Dégage! Ala, ima yella win tḥemmleḍ. Tzemreḍ ad tmuqleḍ akka s allen, ad s-tiniḍ akka, am mmi-k, am yelli-k, am temɣart-ik, oui. Ur d-nniɣ ara lḥaǧa, akka, am yelli-k, am mmi-k, ça va. Ur ttxeddimeɣ ara. Akka, am mmi-k, am yelli-k, tzemreḍ ad tmuqleḍ akka s allen, ad s-tiniḍ ḥemmleɣ, neɣ ḥemmleɣ-kem. Anda tettaf ur tettixxireḍ ara zdat wallen-im, ad s-tiniḍ ttxil-k neɣ ttxil-m, teqqim-d ar ɣur-i, ur iyi-ttixxir ara. Ha? Zemreɣ. Ba, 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 azal a lḥaǧ. D'accord, wala tḥemmleḍ, wala yeɛreq ad as-iniɣ annect-agi. Tḥemmleḍ, yerna ur ẓriɣ ara tḥemmleḍ, ṣafi ulac di lḥal-is. Dagi a lḥaǧ, dagi ara k-d-qqareɣ, ad teqqareḍ ad nesherwiḍ. Dagi nekkini i yi-yessewhamen. D acu i yi-yessewhamen? D iles-nneɣ s Leqbayel. Izmer akk isennanen ad ten-imger mačči d aɣbel. Mi s-tewwḍeḍ s ijeǧǧigen, yeqqur, as-tiniḍ yeqbel.